Bonjour, bonsoir. Cette vidéo sera réalisée en français, en pulaar. On jaaraama. Haray ko anndingol on musiɓɓe wonandema o vidéo ɗo mo woni très important, tentinima yimɓe on ɓe ɓen naatde ni Amérique. E tawde Texas, État Texas on ƴetti sariya keso. On sariya ɗon, mi fensitay mo ɗo kadi. E kadi toɓɓere ɗimmere nde e nder o vidéo ko ɓe wonɓe seekude passeport ji maɓɓe ɗin, no ɓe accitira ka frontière. E tawde men humpitike ɗum non, ɗon waɗde erreur moolanaɗo, en développay ɗen toɓɓe ɗo ɗiɗi. Mes frères et sœurs guinéens, mes frères et sœurs africains, cette vidéo, c'est pour vous. C'est juste pour dire que le gouverneur de Texas, du nom de Abbott, a signé un projet de loi sur les frontières qui fait de l'entrée illégale au Texas un crime d'État. Ça veut dire que la loi qu'il a signée fera que maintenant, toute personne qui va rentrer aux États-Unis en passant par le Mexique, si tu rentres et tu passes sur le territoire du Texas, quand on t'arrête, on te considère comme un criminel d'État. C'est comme si, voilà, vous comprenez ce que ça veut dire. On va pas rentrer dans tous ces détails. Et voilà ce qu'il a dit, parce que c'est très tendu actuellement entre lui et les défenseurs des droits d'asile. C'est très, très tendu. La mesure SB4 accorde aux forces de l'ordre local le pouvoir d'arrêter les migrants et use la capacité de donner des ordres pour les renvoyer vers le Mexique. Vous avez compris ? Et là, s'ils arrêtent des gens, c'est de les rapatrier, les ramener, au lieu de les orienter pour soit les envoyer dans un État de leur choix, soit c'est à New York, soit c'est à Atlanta, soit c'est à Boston, ça dépend. Maintenant, c'est de les ramener, les rapatrier, les faire retourner au Mexique. Nous savons que l'administration Biden est catégoriquement opposée à cette décision du gouverneur du Texas. Mais vu que dans ce pays, les États, chaque État est indépendant, c'est là aussi que les gens doivent comprendre, et que chaque État est libre de voter des lois. Il reste à savoir maintenant si ces lois peuvent passer ou ne peuvent pas passer. En tout cas, en ce qui concerne le territoire de cet État en question. Nous continuons. Cette mesure a semé la peur au sein de la communauté latino-américaine du Texas, qui représente 40% de la population de l'État, et a été condamnée par les organisations de défense des droits civiques et les groupes de défense de l'immigration auprès. On continue. Cette mesure a semé la peur au sein de la communauté latino-américaine du Texas, qui représente 40% de la population de l'État, et a été condamnée par les organisations de défense des droits civiques et les groupes de défense de l'immigration après son adoption par la législature du Texas le mois dernier. Et la loi devrait entrer en vigueur en mars, certainement mois de mars 2024, que cette loi va rentrer en vigueur. Mais il y a les tractations là-dessus, parce que ces défenseurs des droits des immigrants ne sont pas d'accord avec l'État de Texas. C'est pourquoi, chaque fois, nous vous disons ici, ceux qui rentrent aux États-Unis, évitez l'État de Texas. Évitez. Si vous partez par là-bas, vous allez vous créer des problèmes. Là, j'espère que j'ai compris. La deuxième des choses ici, c'est dire également à nos compatriotes qui viennent dans ces pays, parce qu'il y a d'autres qui commencent à commettre ces erreurs, une fois à la frontière, dès qu'ils rentrent sur le territoire américain, certains déchirent leur passeport. C'est très dangereux. Sous prétexte qu'ils ont appris que Une fois qu'ils rentrent, on les dit de déposer leur passeport, c'est-à-dire les 60 jours qui suivent. Et une fois que vous partez là-bas, ils confisquent votre passeport. Et après tout, c'est fini. Ils peuvent vous prendre pour vous rapatrier au pays. Non. Vous avez bel et bien suivi Monsieur Mamadou Saliou Sow qui a expliqué, dès que vous rentrez, la première des choses, battez-vous à vous trouver un avocat. Battez-vous à avoir vos documents qu'il faut, le ID. Essayez aussi de trouver votre Medicaid. Essayez de trouver votre histoire. Réglez tout ça dans un mois, 2 mois, avant même d'aller, c'est-à-dire rencontrer ces agents dont vous avez peur. Ça, on ne parle pas de votre rendez-vous qui a été donné à partir de la frontière. Là, c'est un rendez-vous obligatoire. Mais une fois que votre demande d'asile est déjà en cours, personne ne peut vous rapatrier en tant que vous ne verrez pas un juge, en tant que le juge ne décidera pas sur votre sort. Donc, que cela aussi soit clair. Gardez vos papiers, gardez vos passeports, parce que vos passeports là pourront vous servir. Si vous n'avez pas ça, il serait même difficile pour vous de trouver du boulot dans certains endroits. Il serait difficile pour vous de pouvoir, c'est-à-dire réunir quelques documents pour votre propre intérêt. À bon entendeur, salut. Haray, on jentike ɗoo yewtere nden, nanay ɓen français faami, mi faalaa ko wolde ɗoo, ɓe nanataa ɓen, mi arta e muɗum fii anndingol jamaa on wonandema, haray État Texas on, gouverneur jon ton, haray de o ƴetti décision keso. Ɗum ko o gouverneur mo menata Abbott o mo suti ɗon ka boɗo ɗoo. Haray o signi projet on sariya ɗon wonandema naata ɓen e nder leydi Texas ndin. Haray ko naata ɓen frontière on, kamɓe ɓe considère ɗum wasi tawi haray ko seke ko huunde toŋaande, seke ɗum ko ɗum woni crime d'état. Mi anndaa no mi expliquerta ɗum e pula, mais haray ɗon on anndi ɗum no wayi wasi tawi ko bonnere moolanaande waɗa leydi maɓɓe ndin. Donc, haray non ɗum ɗon, o sariya mo ƴetti ɗoo, si tawi o marsoyi ko à partir du mois de mars, o waɗete en vigueur. Ɗum ɗon non ko honno woni nder ton? Kala mo ɓe nangi, ɓe jonni ordre police ɓe. Kala nangaaɗo ko nattugol on tigi kadi haa Mexique. C'est que na ɓe accu hay gooto naata. Si ɓe ɓe kadi naati, au lieu que ɓe innede ɓe naɓede, ɓe ardede wano New York, ma ɓe naɓe California, ma ɓe naɓire Boston, ma ɓe naɓire Atlanta, ma ɓe naɓire Ohio, kala ɗo ko tawata on tino faala yawde ko ɓe ƴettu ɓen tigi, ɓe nattita ɓe Mexique. O anndi ko ɗo woni haray wonani o yangi, ɗon kam mi haray ko iwugol ɗon tantira kadi, hella soit Arizona on, maa ɗo hella California on, ko fii ɗum en nani on, kala aroowo e nder ndi leydi, woto on hoyɗo a kon to innete Texas. Parce que ko républicain ɓe, añamɓe ɓe yiɗaa koɗo e leydi ndin, ɓe suuɗaa. Hay kamɓe e laamu Joe Biden ngu, ɓe pooɗotirde e fii ɗum. O gouverneur jo laamiiɗo ton ni, o yiɗaa ko innetee kon koɗo. Jooni non fayda hoɓɓe ɓen e nder on état ɗon. Fayda e kamɓe ine, wonɓe ɓe innitaade ko ɓe américain tigi tigi. Fayda ɓe fota, parce que o ƴetti tun latino ɓen. Ɗum ko ɓe iwruɓe wano e Amérique latino, wano Mexique, ma wano Cuba, ma wano e Brésil, ma wano e Bogota, ma iwruɓe ɓen hella ton Nicaragua. Voilà. Ɓen ɗon tun e nder leydi Texas ndi wonɓe ɓen ton, kamɓe tun tawi ɓe représenté 40%. Hara non wolaaka non iwruɓe Afrique, ma iwruɓe Europe, ma iwruɓe Asie. Ɗum ɗon ko ɓeeɗa on tun les latinos. Kamɓe tun ko ɓe 40%. Donc hiɓe opposé on sariya keso gouverneur jon e tawata on sariya ɗon ko o ƴettaaɗo e o tenen feƴƴuɗo ɗo e ñande 18 décembre 2023. Anndingol ɗon ko décision keso. Mais o waawaama gollireede o après ɗi lebbi ɗo. C'est que ko à partir du mois de mars, ɓe watta mo en vigueur. Kono non, gon ɓen nanten kon, ŋata e ma ŋatata, woto maɗɗo kisa. Donc, laatoto ma laataako, woto yaaru Texas, son anndi on alaa kaydi. Min neɓi on wolangol ɗum. Texas, évitez few on état ɗon so tawi on alaa kaydi. Ɗo on faami ko yewtere maɓɓe ɗum ɗo. Parce que ɗum ɗon hiɓe déterminé. Kala mo ɓe nangi, ɓe nattay mo. Haray ko ɗum won ɗon. Ɗimmun ɗun, en humpitike wonandema yimɓe wonɓe ɓen arde, woɓɓe fuɗɗike seekude passeportji maɓɓe ɗin ka ɗate, ko ɗayre. Ɗun ko no tawa e ɗayre, ma kulol ngol hulɗon ngol, hay so on hulaali, on alaa problème, so on ari on waɗi piiji ɗi no haanirno. Haray en jentike ɗo Monsieur Sow, Mamadou Saliou. Ɓe yewti fii mun. Ɗo anndi ɓe jonnon kaydi ko tawata ɓe yi'i. Ɓe jonnon kaydi ko windi wonandema e nder 60 jours ko yo on présente yo. On anndi ɓe jonni ɗo détail fii on programme ɗon. Wonandema woɓɓe si yehi ɓe lanndoto ɓe passeportji maɓɓe, no yi kadi buy seeditike wonandema so ɓe yehi ton, ɓe jattude passeportji maɓɓe ɗin. Kono ɓe waajike so naati kate taw heɓon ko en ton kon ko e mente kon ID. Katoɗon heɓoɗon Medicare mon on. Ɗun ko fii assurance santé mon. Parce que wano arda ɓen État démocrate ɓe ɓen ko ɓuri kon, ɓen no jonnay ɗun non ko cadeau. Kate udditon compte bancaire. Hendoɗon ɗon, ɗun ɗon non kadi fof on wata waɗde on jogaaki passeport mon on. Ko ɗun men ni on ɓe seekude passeport maɓɓe ɗin ko ella molanaaɗo, ton hulu ɗun non. Parce que ko seekan ton passeport, ça n'a pas d'importance. Fii on non, so on takki hondu, fii mo yaltay. Na fii on suuɗi passeport mon ma on ɗumannike mo. À partir du moment on lanni takkude kolli ko naatuɗon. So lanni naatde, c'est fini. Ɗun non empreinte on no ka kolli mo. En tant que ɗon wuuri no ka kolli mo. Donc kala ko takkuɗon hondu ɓe annda o naatino. Ñalaande kaariire, leer kaarijo, seconde kaarijo. Donc fii mon déjà no ka newre maɓɓe, ɓe anndi no ka nder leydi. Donc, ɓe signé, ɓe informi en ɗo wonandema si lutti beru balɗe seeɗaaje, yaha non présentoyoɗaa, ɗon haray so ɓe jatti e misal passeport on, ɗun kadi fii ɓe jatti mo, on nani ko ɓe inni kon, so hawrondiri a engagé kaydiiji ma ɗin, fii procédure ma, asylum ma on, fii affaire o asile ma on. So tawi a engagé, ɓe waawataama nattude. Fus ɓe waawataa. En tant que a heɓaali ñaawoore. Ñaawoore ma nden non, no waawi wonde nder duuɓi 3, duuɓi 5, duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 2, hitaande ko Alla pet anndi. En torike Alla, Alla yawnan programme ji yimɓe ɓen. Haray ɓe tongaaki e muɗum. Si alaa kaydi, haray fii ma no satti. Donc, na yimɓe ɓen hulu fii ɗum ɗon. So tawi to lanni lanndaade, ɗon ɗaɓɓi avocat, o lanndike kaydi, hay gooto waawataa on nattude. Hay gooto ƴettataa o natta on. Ko so woniri non non, on alaa kuntun kaydi, on alaa avocat, on engageali dossier mon on ka justice, o fii mon anndaaka tigi tigi, ɓaawo to ñande naatuɗon nden, haray ɗon c'est autre chose. Ko fii ɗum ɓe nanta kala naatuɗo, kate heɓon histoire mon on, kate heɓe moƴƴinon kaydi mon, e lanndoɗon asile mon on. Ɗum ɗon, une fois que on application no waɗaama, ɓaawo to mo ñankat ɓe waawi on wallude heɓon ko ɓe innata kon working. Ɗum ko fii no waawiron heɓirde golle, c'est que kaydi waaway no wallitaade fii no heɓiron golle. No ɗaɓɓiron nde golle, fii heɓugol ngol, ça aussi c'est autre chose, nii nii ɗen anndi. Mais Alla newnan jamaa on fof no kadi newo. Haray ko watta yeri, ɗum ɗon woto Trump, ɗum ɗon woto ɗuman non. Mi addoye ɗo non kadi men e woɓɓe goo, Monsieur Lamzo, Monsieur Lamzo eɗon anndi ɓe, ɓe ari non ka page an ɗo kadi nde wootere, kamɓe tiɓe faala arde, ɓe ɓurta yewtude fii ɗen toɓɓe, ɓe mari ka men toɓɓe goo, fii wano affaire avocat free on, avocat ɓe tawata ko ƴetteteeɓe nii, e kamɓe déjà ɓe localisi nokkeeli buy fii maɓɓe, ko honto ɓe waawata yayde ɓe tawe, haray na avocat ɓe ko yoɓetee ɗon. Donc, ɓe préparade, ñande ɓe heɓi temps wo, ɓe aray ɗo waɗa nden yewtere, lutte tun ka page Tidiane la Puissance, Tidiane la Force, o page ɗo, haray nde mi waɗi vidéo o, on waaway ndaarde annonce tawi ko fii on vidéo ɗon, parce que ɓe inni ɓe ndaarde programme maɓɓe on. Ɗon anndi le, min mi ɗuuɗa waɗde annonce vidéo, mi aran tun mi bugo ɓayla ellan anndi, si mo ka ɗuma ga, haray toujours o dogay. Haray ko yo on ɓurtu semmbinde page yamen ɗin, parce que o yii woɓɓe no fuɗɗike ɗi signalde fii no ɗi ɗanninire, sabu ngayngu maɓɓe, hinkoy añankoy no jooɗi, no e mone yimɓe tawata no engagé fii wallitagol jamaa. Donc, yo on abonno e page on, ɓe abonaaki, ɓe nandargol ngol tun. On ndaaray, est-ce que lan abonné o page ɗo? So on abonaaki, abono ɗo. Voilà. Abonnement on kadi mi yettike on toujours, na ko ɓe windi ɗon s'abonner en bleu. So on ɗibbi ɗon s'abonner en bleu, ɓe holla on programme mbuuɗi, ɗum le na ɗo. Goɗɗo yoɓata goɗɗum fii abonagol e page. On ndaray toujours hella ka nano mon, kenere ɓe windi j'aime. Donc sa clique, ɓe yaltinay j'aime plus. maa ɗo yi'a ɓe windi ɗon suivre. Sa clique hoore mum wona e suivi. Sa yehi tun suivi, anndu ɗon déjà ɗa abonné. Mais so tawi ɗum ko suivre, an ɗon a abonaaki, ko ya clique waawa abonaade, haray on hendoto notification ji à tout moment, vidéo ji an ɗin. Ɗum ko fii yiɗɓe ɓen ko mawni kon waɗde. Tawata hiɓe ndaarde lan, anndu ɗon ɗuuɗi, kon guluuje guluuje e nder aduna on. Haray Allah moƴƴina en ko waɗugol doy.